Bangladecór ekkán hákiki sóiyi hotá fúniba né báiyain ókkol? Fúnile añár fúañti táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Bangladecór ekkán sóiyi hotá hoiyúm buli hoiyí onoráre. Bangladec hoóde dec yían azad keéngorí óiye hoóde ziníccán. Zedún néki Bangladecóttu azad óibar agottú zeduggún Bangladecór insánottú mora foijjé, hédun moijjé, mogor kamiyabi hásil gorí faijjé dé, ítara kiyá hoilé rasta híba thík accíl. Añáráttu de asé mora foré, añára Ruáingga koum kiyólla no faré hoóde ziníccán, añáráttu zeduggún mora foré duniyair mazé Allattú kurbani lowa foribár accíl, hédun kurbani loi félaiyé. Te añára azadi kiyólla hásil gorí no farí hoóde ziníccán tuwódde óile, añáráttu zibá néki iñá tungoré dé zibá néki freedom fighter or dorhar, íin de asé añáráttu tákonor baade añárár koume sobur ára félaiyé, sobur gorá félai di félaiyé. Te zodi ze tuñí zete kisimor ham goríba gorór, tuáñrttú hár torikar ham fúañti gorá foribó. Tuñí miçá zuban loi gorór de ítara miçá zuban loi goró, holomor zuban loi gorór de ítara holomor zuban loi goró. Baade yó tuáñrttú taakoti zuban zibá asé íba tuáñr fiçottú hámaka táa foribó, íba zodi tuñí zodi hámaka koumolla ham gorór de óile. Taakoti ibáre eri diyóre tuñí holom loi de, miçá loi, zubani loiyóre duniya yíanor mazé gúri faribá de, honíkkare honíkka hók no de hoóde ziníccán beggúnottú malumat asé, onottú yó mana foribó. Tóile Bangladec hoóde ziníc yíanor mazé aiyé añí, Bangladec hoóde yían kurbani doonor fúañti fúañti de tará endilla hárkot ókkol goijjé, ziín taráttu zeddúr pawar taráttu accíl, héddur ítara, héddur pawar sáte tará loitte. Buijjó né, age mumikká giyé. Te dusára lombor mazé zaiyóre Indiyar eddúa de asé tará bakidar banaiyé hondilla hoilé, añárar dec yían zodi azad ódde óile toré eto bosór óite eto bosór óite loiyóre dec yían tor andar mazé, tui yíanor mazé zedún unnoti óiye no de tui hái faribi endilla hoi. Te añárar Ruáingga lidar ókkole, boro boro lidar ókkole lidar gorí diyéne duniyadarir mazé zaiyóre eén ekkán dec, ziín néki Cina edde Bormá loiyóre egéz asé de, Cina loiyóre egéz asé de, Bormár mazé góli zagar bóle saá de endilla dec ókkol duniyar mazé bicí asé. Endilla dec ekkán loi miliyóre asé, ói tuáñrare yían 10 bosórolla, 20 bosórolla dilam niya, tuáñrattu zeéngori añárar decán azad gorí do. Eén hoódde óile dóbo rasta, boóut dhoilla rasta ókkol asé. Buijjó né? Kiyólla zobin yíanot, Arkanor zobin yíanot ges hoilé hoó, cúna hoilé hoó, tel hoilé hoó, beggún asé zobin yíanot. Toi íin oinno oinno dece yó hoi fare. Toi íinor acá loi tará íinoré loi zaibálla Japan edde Briticor loráir mazé onorá fúinno no hoó zani. Britic edde Japane miçi edde kuri kuri loi giyói, miçi, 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 ze zobinor mazé góli, e zobinottú miçi edde kuri kuri loi giyói. Buijjó né? Toi kiyólla e zobin íinor mazé ki asé zin tará becók zane. Añárar lidar ókkole héndilla ekkán zodi rasta loito, ar noóile tóile nizor koumottú uggúa zibá uiththé híbar zodi ze ful pawar sáte tará nenge deggar, giyar mazé, lebelor mazé tará asé, siyasot goródde híba gorér, ata holom loiyóre. Te zibá bútor gua táa foitto, híba de bútor gua hámaka táa foitto siyasotdar hoódibattú. Añárar koumor lidar ókkole siyasot goródde bóle, targín te gorér, tar góre no zaner. Targín te gorér, tar fuainde no zaner. Ar siyasot golla, gorér hálla, te kiyólla gorér yían taré te hoi fare ne no fare yían biccác no lar. Kiyá hoódde óile, zodi taré te hoi faitto ze koumolla siyasot gorér, e koumor de asé ki ki dorhar ín beggún tar fúañti táa foitto. Hotá buijjó né? Zeén niki tuñí honó ekkán zagar mazé giyó, e hoilé tuáñrttú átiyar, hár ekkán átiyar táa foribó, ziyánor mazé tuñí dóro uggúa órin cíyar goittó giyó, yáto uggúa januar cíyar goittó giyó, ziyán uggúa januar cíyar goittó giyó, murar mazé, hámaká tuáñrttú híbare cíyar goríbar de ziníc ín táa foribó. Ín sára tuñí híbare cíyar gorí faribá hoódde no, ói fare né? Ende tuáñr muúntu aiyóre boi táibo, tuñí ende dade dogan loi dogara diba no to. Te yíaye duniyar mazé ziín siyasot goródde lidar ókkol asé, añárattú de asé héndilla gorí táa foitto, aijja de asé añárar koumor lidar ókkole ek mainga duñronor zoriya, añárattú edún koum, eduggún añárar musolman cóhid ónor baade añára honó ekkán monzil mosjidor mazé no foóñsi de, sirif, sirif yíane añárar cóhid ókkolor borkote de Allah taala de asé añáráre modot goittó, añáráre Allah taala modot gúnzai tákiyóre honó añáráre modot no goríbo. Zibá asé híbare ful pawaror sáte, fottí ekzonottú zodi dec lagedde óile, fottí ekzonottú nizor zobini gairot asé de óile, nizor maa boinain cóhid gorí félai de yíanor zodi gairot asé de óile, báiyain ókkol, fottí ekzon muúntu aiyóre zibá uiththé híbare ki gorá foredde, héçe bútore behañsúra tákile, héçe bútore bec kom tákile, ki dorhar óiye de íinoré sai, fura gorí diyóre de asé fottí ekzon de asé acá gorí nizor koumottú zorurot lad dibar mazé aibó, zeén niki Bangladecor hókumotor de, Bangladecor fodán montirir de hoó félaiye ba. Bangladecóttu añára edde hoóbo lage onoráre. Aijja zodi se sóiyi lidar zodi se hon zodi nizor koumottú táito, sóiyi lidar ín asé Bangladecór fazan montiri de dóilla mottor, sibile mottor, beggún neelito. Keén neelito de, zeduggún malfottor lage hín neelito, añárattú zodi freedom fighter táke dóile. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beyadobi maf goijjó bái, nizor koumor hátile akkor demakor mazé ziyán aiyé yián hoóidde diya. Buijjó niya? Share gorí dile, onoráttu tákile share gorí aiyó. Añára fúnibar lage así, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.